Vincent Mbura, mtetezi wa wanyonge kaunti ya Nyamira. Nyamira tuakiri chikura magega. Tuganyite gasi ekorwe. Lakini ase bintu birochi, nturochi biya. The oversight team weli gutoka bunge ya Nyamira County Assembly gasi ngo yesinyere. Amangana yoko na gotisha tisho mheshimiwa governor. Governor was given mandate na abantu baitu ba Nyamira County. Amangana mwisonde ngobutire gusokorire ki ne mandate yaye. Nero ligete mheshimiwa waziri wa health Mbati nero komanya munakomubuta na munakomoirania onye bintu byasalikire court is there bona abantu basinyire gasi as from now MCAs Nyamira toigwete Mombasa bakali amangana yoko na gotisho mo governor that one twakoranire kurwabwo chiward kwanza agisalikite gasi teyo we want to see Nyaribo atikwa kole gasi we are behind Nyaribo mia kwa mia ekiagarana na siki ward tokorwa ntoroche gasi yasalikite bobe MCAs are not up to their task no kulenda Nyaribo tikabate abonyenye nchara barole Nyaribo in private abaye gentogeke banagusukiria abane fees libakali yoko na gutolenta ivyombo vya habari now and again twaisanikire naende twarosire ini Nyamira no buna bono akubuta Ombati tiga to bwadie kene ngaki Ombati na no musani onekera support member no musani onali tiga to bwadie Ombati na ibeta maria wo yes or no lakini abana abachumba aba MCA baito batebe Nyaribo no mobe kera lituko banya ko mugamba lituko bato tenga Nyaribo Nyaribo gosire yani mambi aye ibiyengwede yani umwe gabana igabwa kibera sejo kunya korageria bamuna babanya kumudisa na bakungwaba otherwise third parliament ya county assembly igere mbesana ikiantu maita sibarenge nabona mbaligo no mheshimiwa Mbura kone mubakala ali Mombasa bano bate barua Nyaribo mbalenga sego siko china kurweji abantu banya kogenda abantu Nyaribo bere gabana na yesoro no Nyaribo no mugabana abantu mbale bakanya kumyoka batabaji gabana tikatoligereria Nyaribo no wanyene tuangaire nere tuangaire Nyaribo ninkuangaire lakini bona asole nongo supported amina iko bona ningo supported moko yona ekiara bana ne within budget asekete uibagaye bujibes naba muregete bata bakogenda na sabantu bata abana batanyoro bugabana abatanyoro nane bakonyora 100 years Nyaribo batebete Nyaribo injura ntwe egento geko gosete tobwatie council eri ogwa device yabagaka muna intuwe tigajwa no watorangeria akitwa kadenya garamo na makosa kabiri twa succeed torangeri iko tigaba muna bana mbanya kosa no tole bana bana engwa gas tiawunde tinya bamuna buba so urebe bisagusa abaguzi aba MCA bagusike naba MCA abantu baminto barole ngaki bana abana amarioga no babwata tanyeri mbara bako yo marioga iko njere banyo utorangeria tikabe ene gasi bosa sana asani sana abantu give Nyaribo is time Kennedy Gekarunyambo the vice chairman watetezi wa nyonge Nyamira County emeremere Nyamira yatoberere very difficult mpaka tusinyire what do we say ingitogokora bono amariogo tokobwati igotokobwatia Mbati ngakia butu igotokobwatia Nyaribo nkia korete the way forward Nyaribo tigatiga akore gazi yaye 2 onya magoso kare tiga ICC we mandate ebwatia mariogo watetezi wanyonge wapate madawa taria mangana ngaki Nyaribo korega aba MCA abande abari Kisumu abande abari Kericho abande abari Mombasa that is not eitari eregazi tora akore Nyamira ekiagera ntu tagetamagendera akore kaniji ward kintu kindi nkiyo bono ekarutura chake mirimenga buneyo na amario ga yasira nkonyanyora turi we are not going to get those drugs ebintu obisargete Nyamira County ebinge iwene takokora kana during this time please aba MCA koregazi ino amangana ari twegwetenga mga sangereri signature mga korereki tabwati meaning at all ekora kintu kindi nkiyo muja gokora nijibeze mutagete Nyaribo baba come back and work